tu tembo nah. Baa, Cang, rokok. Kuah. Pandai ang maagiah rokok elok-elok, kuah. Rokok bintang anam nyo. Ado ni butuh dang ko mah. Paja ko maagiah rokok nan elok-elok ang. Memang cari gara-gara ang. Ha? Panih se ang. Baru di marokok dia mintak. Ado tu payah mancari rokok dah. Eh, nan mande ang mah. Bedo lo gaya ang, baru rokok bintang anam baru nyo. Takao deh iduik lamo-lamo giko dang lo. Rokok dalam bintang anam dari Magnum dang, bintang anam suka lah ya. Lah naiak rokok Magnum kini dang. Nyo cacek di urang patang, 16.000 rokok murah. Nyo naiak dek pabrikan suang. Ka bintang anam lah. Aha! Tabukak panganang dek bintang anam ko mah. Aduh, bintang anam nang isuak eh tabukak se panganang nyo. Apo panganang tu? Kek ko ambo nah. Teh mandi-mandi wak kecek den. Urang kan bulan puaso kini, segar badan kanai aia tu dang. Udah macam antik ko ade dang ko. Iko kaki dang. Ang cari Pedro lah, ajak nyo lah. Ah, tu masuak mah pilih. Lah, wak cari Pedro lah, bah. Ah, pek lah. Wak cari Pedro tu kakang lah. Ang dulu turun kaki dulu. Karanyam ko ya. Pedro tu di ma? Dia masuk rumah. Santiang suak mah. Sadang ketek se tinggi ha. Sudah cotok eh dan padiah. Kalau cik kaki kek tu lo. Ah. Padiah belum mah. Guna yang lah, lah mandiang eh dah. Busuk bonang, engak. Oi, lah mandiang eh dah. Oi. Busuk bonang ah. Pedro. Ah, main tu. Ah, inang tu. Lah, cak pai mandi-mandi wak lai. Ayam sia ko? Kok cak ayam ko mah, ayam Pedro? Ye. Bapak itu Thailand sama di hitam. Bapak yo kambang mah. Ye, kambang eh. Ah, iyalah, itu kambang patah. Kaki wah di kek ko lah ciek tu mah. Yo. Nak tadi mah lah. Lah, mandi. Mandi. Tunggu, tunggu, tunggu. Mandi sore tu serong ada. Hah? Ini kan ini, bro. Nah. Tu, iyo jalan bilai. Iyo lamak yang bunyi tu, Bang. Lama lah preman tu. Dari pagi nyo muncul-muncul yo dah. Biaso deh kamari yo. Kok kun wah. Ini tibo. Woi, kamang tu. Hop. Ah, cia, woi. Cia, pai mandi ya. Oh, pai den ciek. Pai den ciek. Ah. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Capek dulu ya. Wah, awak cari siko lah. Tahu dah. Kau dari Semen Padang hospital, kau dari dulu nak tuka lah, macam tu bantu lah. Wah, ada dan. Nah, tu urang macam murid dah. Oi, cek. Cek, alai. Banyak. Sawah macam tu, sawah awak. A few moments later. Rancak apo mandiannyo, Mak? Lah jalannyo, Mak. Itu yang dinamakan dengan mandi, kawan. Apo pulo, oi? Ada, ada. Oh, dia belum mandi, pemanasan tu. Ha. Beda. Ah, itu, itu, ah. Beda. Wah. Kemana? Jangan lupa like, comment, and subscribe AK YouTube channel kami di bawah ini. Ini. Karena subscribe itu gratis.